نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم، فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا. أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح، فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muazzaz samiin, añí aijja onorar samne Suratul Israr 66 nombor lóti 69 foijjonto e sairgúa ayat loi házir óiyi. Allah subhanahu wa taala zodi toufik de, e ayat tinor kessú tafsir o tacrih re boyan gorim. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí Suratul Israr 66 nombor ayator ikká foila cúrur mazé. E ayat ibár, ayat ibá loiyóre, yar agor ayat ibá loiyóre kessú robto asé, agottú robtogán boyan gorí. Yar fore ayator torjuma tafsir ikká aiccúm. Robto óile ki buli hoilé, yar agottú ze ayattún guzijjé, ayat ibár age, inor mazé Allah subhanahu wa taala touhidor esbat, círikore batil gorí deháiye, touhidore sabit gorí deháiye, hé dóronor kessú mozmun loiyóre ayat ókkol ainné. Yar baade cóitanor naformani adde waswasa dháli de maincóre, inor kessú zikir goijjé. Ziyánor zoriya cóitane insanore gumra gore, endilla hodún sizor zikir goijjé. Aijja ayat inor mazé Allah subhanahu wa taala, ze ayattún telawot goijjé, inor mazé Allah subhanahu wa taala manúic doriyai rasta loi, bahari rasta loi nokol horkot gore de, uán yián maincé nidade ana zana gore de, yián ekkán nizor kudurotor nicani hísabe Allah subhanahu wa taala karar diyóre inor boyan gorer. Fúañti fúañti boyan gorer, fúañti fúañti hé munasabot loiyóre círikor tordid gorer. Ar agor ayator mazé círikor ettal goijjé, círikor tordid gorer ayat inor mazé. Zettór mazé manúic boro boro fanir kecti ókkolor mazé, jahaz ókkolor mazé tufani somondor loiyóre buhuror mazé fori zagói, héttor mazé hoóde maincé agor agor zin mucirikin ókkol accíl hítara háles Allaré dhahaitó. Zettór mazé musibot íbattún nejat fai zaitó goi, héttor mazé abaró círikor mazé mubtala ói zaitó goi. E híyanor waidore Allah subhanahu wa taala ayat inor mazé boyan goijjé. Allah subhanahu wa taala hoódde, tuáñra abaró kufurir mazé esrar gorór, yáto Allah taalar neyamotor nacukur guzari gorór. Tuáñrare zettór mazé Allah taala kúckir mazé nejat diyóre aní, héttor mazé tuáñra zodi kufuri goró, nacukuriya goró, neyamottú Allah taala tuáñrare musibottú basaiyé de, yíanoré zodi nacukuriya goró, Allah subhanahu wa taala zibáye doriyar mazé sáza di faitto, íbaye tuáñra cúanor mazé ki di fare? Sáza di fare, sáza dibar kader íba. E hotán maincóre Allah subhanahu wa taala boyan gorí der. Yián óilde agor ayat edde, e ayat adi adin telawat gorá giyé de ayat ín loi kessú robto yián. Fúañti fúañti ehón añára ayator torjuma gán fúni. Allah subhanahu wa taala formadde, ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر. Hoóde tuáñrar Rob, Porwordegar, híba ó zat, zibáye cala, zibáye kéda, tuáñralla buli kecti ókkol, kectire horé doriyar mazé. Tuáñrar faidalla buli boro boro kecti ókkol, jahás ókkol, beça ókkol, boro boro ziín niki kontenar añára de e zomanar mazé héndilla boro boro beça ókkol, agor zomanar mazé boro boro kecti ókkol, badoban loiyaré solto de, hawar loiyaré solto de, mane cór diyaré solto de. Héttor boro boro kecti ókkol íinoré Allah subhanahu wa taala, Allah taalar kudurot loiyaré sala de, háñka de, yuziji, azja, yuziji, izja, tazjiya, héndilla tazjiya babe tofilottún, azja, yuzjil babe walattún, dunuwar maana óilde, fisóttu honó cizoré dhákka diyaré de asé ki, salaibálla buli dhákka don, fisóttun dhákka don, yíanoré hoóde tazjiya hoó, izja yó hoó. Tó Allah subhanahu wa taala doriyar mazé boro boro, eto boro boro kecti ókkolore, boro boro cip ókkolore, bahari beça ókkolore Allah subhanahu wa taalar kudurot loiyaré héngori Allaye saladde, Allah taala dofa goredde, mane saladde, hétolla ín soledde. Toi Allah subhanahu wa taala saladde kiyólla? Tuáñrar faidalla hoóde, لتبتغوا من فضله. Tuáñra Allar fozolore talac goríbolla, Allar neyamotoré tuáñra talac goríbolla, Allar fozol ókkolore tuáñra talac goríbolla, híinore Allah taalaye boro boro bahár ókkolor mazé híinore salar. إنه كان بكم رحيما. Becók Allah subhanahu wa taala tuáñrar sáñte beci nehayot meherban. E hotá yián Allah subhanahu wa taala 66 nombor ayator mazé e hotá yián hoiyé. Toi bahari soforor ziyán niki manúcor zoraye hísabe ziyán bebohár goré, híin agor zomanat goijjíl, e zomanat goré. E zomanar mazé update ói aró, aró beci torokki gorí aró agor zomanattún aró boro boro bahari sofor ókkol de asé, bahár ókkol. Ar bahari sofor ó lamba lamba gorér agor zomanattún aró. Ar boro boro uzoni uzoni ciz ókkol loi aró, héndilla boro boro jahás ókkol banai uzoni ciz nizaibolla buli. Te Allah subhanahu wa taala maincóre híin agor zomanar mazé cíkaiyé, keéngorí bahari kecti banaibó híin maincóre Allah taala cíkaiyé, keéngorí salaibó iín ó cíkaiyé. Tar baade de asé háwa loi aró, háwar ruk loi aró de asé jaházore salaitó de iínoré Allah taala cíkaiyé. E zomanar mazé torokki gorí aró tel loi aró, ges loi aró de asé salar. Házar házar thon, thon thon, monno házar házar thon, thon ola uzoni jahás ókkol, somondor jahás ókkol, somondor sotar uore e zomanar mazé soler, soler de yián dahá zar. Há, albatta, somondoror mazé zodi, doriyar mazé zodi tufan ókkol zodi aái zagói, hé bout doro gorí baric adde, zor adde, tufan de tomá aái zagói, toi híin de asé boro boro jahás ókkol, híin uddá de asé, híin doriyar samne, boro boro baharor samne, híin tin kat dóri de aiyén, cúñço ekkán jinis boni zagói. Boro boro mouj de tomá aái zagói, insane zedún hefazoti entezamat ókkol goijjíl, híin beggún fel ói zagói, hádesar cíkar ói zagói. Héttor mazé, éttor mazé Allar rahámot adde cófokotor de asé notija loi aró, Allar kudurot, rahámot, cófokotor notija loi aró, héttor tufanottú de Allah taalaye maincóre basa. Toi ehón lak lak thon ola uzoni jahás ókkol, agottún aró hók gunno, hók gunno héndilla uthón, boro boro kontenar ókkol loi aró duniyar e matáttu e matá zargói. Te ehón híin uddá dhufi zargói de ehón hóbor ókkol de akhbarotor mazé aiyér. Toi híin zodi Allaye híinoré boro boro lak lak thon ola uzoni jahás híinoré zodi Allaye no basa, hítare hefazotor nezam ókkol hoto boro boro gorí goijjé, híinoré zodi Allah taala no basa, híin kini gorí no faribó, híin basi no faribó. Toi híin beggún Allar fozol. Allaye tuáñra neemotoré Allattú talac goríbolla, hálal rizikore talac goríbolla, sofor goríbolla, somosto tuáñra de asé elóm cíkkote zaiba, hójot zaiba, umrat zaiba, ebadot goríbolla, dinor tobligor forizare ada goríba, jihador forizare ada goríba. Toi insánor faidalla bóli kissú tojuruba ókkol hásil goríbolla zaiba. Toi baade mal ókkolore ek decóttun ek decór mazé ehón de asé hókumot loi hókumot loi giyé goi, e hókumote e hókumotore der, hé hókumote o hókumotore der, héilla dur darazor sofor ókkol goríbolla, zedún de asé, ek mulúkottún ar mulúkor mazé saman ókkol nizar, bainul koumi touror uore boro boro tejaroti muahada ókkol óiye, kuçur kuçur thonola uzoni saman ókkol ek mulúkottún ek mulúkor mazé muntakil gorér. Te zedún nokol adde hamolor boro boro háwai jahaz ókkol estemalor mazé aner. Hín beggún Allar meherbanir bútore camil hál. Ín Allar meherbani noóito bóli, ín honódin e dur, edún uzonola, e boro boro jahaz ín honódin zai no faittó. Te Allah subhanahu wa taala hoódde, Allah taala beci zobordos, nehayat rahamwala. Hétolla tuáñrar zorurot ínore Allah taala fura gorí de. Tuáñra rizik talac gorór, bebsa gorór, boro boro tejarot ókkol gorór, fura duniyar e matáttu o matár mazé nizar. Hóre Cinor mazé mal banadde, Japanor mazé mal banadde, ínore duniyar foccím matát nizar goi. Duniyar Saudi Arobor mazé golar goi, fura duniyar mazé supply di féler. Hé, hontú hóre mal banai, hóre nizar goi. Toi ehón kissú kissú mal háwai jahaz loi nizaliye, mogor beci bák mal de asé, duniyar ek decóttun ar ek decór mazé ki loi ero, bahari jahaz loi ero nizar, manúcor háiddo óiti, zorurotor saman óiti, beggún bahari jahaz loi nizar. Te ín beggún Allah taalaye tuáñrar sóhi salamote tuáñrar hañsé foóñsai der de, ín Allar fozol noó niki? Allah taala beci bondar uore beci meherban noó niki? Allah taala beci boro meherban becók, en hoódde Allah subhanahu wa taala. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí Suratul Isra 67 nombor ayator ikká, 67 nombor ayator ikká. 67 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formadde, "وإذا مسكم الضر في البحر." Zettót mazé hoóde tuáñrar hañsé tokolif foóñse, horé somondoror mazé, doriyar mazé. "ضل من تدعون إلا إياه." Hoóde tuáñra zaré dhakkíla, tuáñra zibáre dhakkíla, ze mabud ókkolore tuáñra batil mabud ókkolore dhakkíla, hín beggún añçí zagói tuáñrar zehenottún. Hé, mogor honnúa táke de, ibá hakiki mabud asé, Allah subhanahu wa taala, tabarakallahu ahsanul khalikin zibá asé. Hé, e híba tuáñrar zehenor mazé táke de, musibotot fori zailé goi, bahari, somondori, tufanor mazé, gúror mazé fori zailé goi, tuáñra cúdu Allar bade ar honikore no dhako. Tuáñra foila de niki mabud batil ókkol dhakkíla, hín tuáñrar zehenottú beggún añçí zagói. "فلما نجاكم إلى البر أعرضتم." Mogor zettót mazé hé Allah híbaye zibáre tuáñra ze hakiki mabudore musibotot fori ere dhaikkó, age no dhakita, ya musibotot fori dhaikkó, híbaye zettót mazé tuáñre híbaye zettót mazé nejat de, hé musibot yíanottún kúckir torof nejat diyére kúckir torof nizailé, e miçi uore tulíle, "أعرضتم", tuáñra abar eraz gorí félo. "وكان الإنسان كفورا." Insán beci nacukur guzar naiya, beci nacukur guzar naiya. Toi musibotor mazé, tufanor mazé, doriyar mazé fori zailé goi Allar yad aiyé. Abbar hín tunda asé, nejat dile Allaye, héttar mazé tuáñra ódde cirik goró. Ín óilde agor mucirikin ókkolor hál. Nauzubillah min zalik. Ehónor mucirikin ziín asé, ín héttin aró beci háraf ói giyé ehón. Agor mucirikin óttu bout bottor ehónor ín mucirikin. Agor ín óttu ki? Bout bottor. Keén bottor buli hoilé, ehón kissú musolmanor nam diyére hodún cirik goré de asé. Musolmanor nam diyére hodún tará cirik goré, tará tháke de, mani, añára beci bála, añára Allar wolire mani di. Héen hoiyóre, endilla musibot forile, ehónor hodún mucirikin asé de, Abdul Kader Jilanire dhake, Ali Hejurire dhake. Baade Bahaul Hok, Zokoriya Bahaul Hokore dhake, Haja Ajmirore dhake, Zokoriya Multanire dhake, Bahaul Hok Zokoriyare dhake, Cahbaz Kolondorore dhake. Hé, Iín manúic iín asólor mazé boro boro Allar woli ókkol, buzurgane din ókkol iín, bála bála manúic ókkol. Hítara honó e manúic iínoré hoiyé de no, añára tuáñra musibot faile añára dhaikko, añára mori zaile goi, en hoiyé de no. Hé? Héndilla kiyé kiyé furista ókkolore, jinnat ókkolore, Allar woli ókkolottu modot saá musibot forile, e zomanar mucrik ókkol ziín musolmanor nam diyóre cirik gore ítara ariya. Hítara ziín Allar woli asé, hítara uddá, hítara háite táite zedún luwa forer beggún Allattú sual gorí, Allar hañsé dua gorí ere loil. Abdul Kader Jilani hon hoóñttu hoiyé de, mui mori zaile goi tuáñra more dhaikko, hén hoóñttu hoiyé. Bolke íba cirikottú mana goijjé. Hé, Muinuddin Cisti hoóñttu hoiyé. Hája Ajmiri hoóñttu hoiyé. Toi e kiyamotor din zettót mazé e tuáñrar mabud ókkolore tuáñra zettót mazé dhahaibá, héttót mazé hítara hoibó de, añára tuáñrar hoóñttu hoóilam de, añáráre dhahaibólla, añáráre giya goríbolla, añárar ebadot goríbolla, tuáñra añárar ebadot nógoró, ما كنتم إيانا تعبدون. Hén hoibó. Te e zomanar mucrikin ziín niki musolmanor nam diyóre ziín hobor fuzari ókkol asé yá, hoóde musolman ókkol nomás no fore, hóজ goittó za, hítara musibot forile e zomanar ne hoóde Abdul Kader Jilani, yá, baba, hén hoiyóre babare dhake, ar duizon giyé dhake musibot forile. Foriya madrasar fosinda hoite keda hoddúr aiyóre hér bedadi beci ba. Hér ekkán boro hotel goille, yíanor mazé kini gorí giyar lere sire dikká aiyóre. Te ekzone hoóde hailiya hoóde fuaggóttu eto ocúk óiye, sára gúm zai no fari, hoóde daktor cikitsa goijjé, dawa háir, hoóde bála no ór. Te hén hoiyóre giyare hotelor malikore buzár hítara tara dustó bóle. Te malike hoóde, "Dát beça," hoóde, "ín ham goijjé de, ine," hoóde, "babar kiyá no hoós goi? Folana hája ba umuk bare, tumuk babare, babar hoborot kiyólla no hoós, ín zaiyóre hoitó bóli tore bála gorí no dite na?" Hé, mosjidot forile bóle babare dhahaito. نعوذ بالله من ذلك. Te ehón ín asé, bout zagar mazé asé, asé. E zomanar mucrik ziín asé, e dóronor mucrik ziín asé, ín agor ziín niki kuffar mucrik, Mokkar mucrik ín asé, héttinore beci nahinjar, héttinore beci niroc. Toi ehón musibotor mazé fori aró agor ziín accíl ín bóle musibotor mazé fori cúanor mazé aile mogor abar ki gorí fele? Cirik gorí fele. E musibotot fori Allaré dhake, abar cúanot aile goi Allaré cirik gore. Illa Allattú zaré hedayot dito mone hoó, taré hedayot de. Hé dóronor ekkán hé zomanar mazé gótona óilde Abu Jehelor fua uggúa Ikroma. Ikroma de asé, óde Abu Jehelor dóri óde Islamor ducmon accíl. Mokka de tomma foto ói giyé, híbare mari félaibo bóli dhoore Ikroma de asé. Mokkattú ikká Jiddar uzu aiyé goi, Jiddar híyanttú jaáñs amma suwar óiyore Hábca ugárer ikká zargói diriya. Ettefak se dourane soforot doriyar mazé de asé zobordos tufan uggúa aiyé goi, jaáñs bañsí giyé goi, ar híkka zai no fare. Jaáñsor de asé keptin ókkole hoódde hondilla, e hálot ibár mazé Allaye basailé bason, ar honikka honó hásti nái, e muckilor ottót basaibálla ar honikka añárattú honó zoraiyó nái. Héen hoiyé. Hé hotá yían ze tuáñra jaáñsor keptin ókkole hoiyé, Ikramar dilor mazé héen dháp gorí laiggé goi. Háire, e somundoror mazé zodi Allah bade ar honikka basai no táke dóile, tar bade de asé Allattú bade ar honikkattú modot zodi aibar honókka rasta no táke dóile, te añára Lat, Uzza, Monat, híinor kiyólla hána gana añára fuza gorí? Hé tukkor mazé ibá fakka erada gorí félai de, Allaye zodi e tufan ibáttu zodi more basai félaile, sída Rosul sallallahu alaihi wasallamor hédmotor mazé zaiyóre, híbar hátor mazé hát diyóre iman aní félaiyum. Híba mone mone rakí ar górot aigiyé goi, Allaye basaiyé mogor, basaiyé de motabek de asé, aigiyé goi. Allah bade de tuáñra honó karsas nái, modotgar nái, honó nofa doiya nái, honó nuksan goróiya, Allah sára ar honikka kessú gorí no fare, ebadotor laik nái. Te héen tóile mui zaiyóre cúza Muhammod sallallahu alaihi wasallam zaiyum bái. Héen hoiyé. Te Allar kudurote zira jaáñs basi giyé, jaáñsottú uçí lami aró de asé, Ikrama de asé, húsida Rosul sallallahu alaihi wasallamor hédmotor mazé házir óibolla buli giyé. Hé tukkunor mazé híba, hé íbar mogor foóila lóti íbar bou musolman accíl. Tar bade de asé Rosul sallallahu alaihi wasallamor hédmotor mazé bou uddá loiyóre házir óiye, Rosul sallallahu alaihi wasallamore íbare amán diyé, Ikramare amán diyé aibólla. Tar bade de asé Rosul sallallahu alaihi wasallam íbare marhaban hoiyé, marhaban bir rakibil muhajir en hoiyé. Toi baade Ikrama ye sócca dilor sáñte Islamore kobul goijjé. Islamor hédmotor mazé, ze honó jihador mazé íba córik óito, boro boro hissá loito, Hozorot Umaror zomanar mazé ajami ókkolor hélaf jihad goitto niyóille de ere cóhid ói giyói. Te almuhim hotá óilde hondilla, Allah subhanahu wa taala ayat ibár mazé hoódde, tuáñra kuffar mucríkin ziín asíl iíne musibot forile, doriyar bohúror mazé fori zaile goi, hás gorí añáre baade ar honókiyóre no dhaka. Mogor zettót kúckir mazé aái zagói, mabudane batila ziín asé, híinore abbar dhaka cúru goríbo. Toi yián tuáñrar ekkán hoto boro insánor hoto boro ekkán nacúkuri, niyamotor hoto nacúkuriya. Añí taráre nizor meherbani loi basailam, abbar aiyóre tará ódde niyamotor nacúkuriya gorér. Kufrane niyamot gorér tará. Yián Allah subhanahu wa taala ayat ibár mazé buzáito saiyé. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí Suratul Israr 68 nombor ayator ikká. Allah subhanahu wa taala e ayat ibár mazé ódde hotá inor silsilar mazé hoói aiyédde, formadde Allah subhanahu wa taala, أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا. Allah hoódde, Allah formadde, ki tuáñra befikir ói giyó niki? Ebbere amon cánti óiyore boi táikko niki honó fikir sára? E hotánottún, أن يخسف بكم جانب البر. Allah subhanahu wa taala zibáye kúckir mazé tuáñrare tuillé, e kúcki yíanor mazé tuáñrare Allah taala dósai félailé, خسف يخسف, dósai félon. Zodi tuáñrare dósai félai dóile, cúanor mazé yó, hé, kúckir torof aníyaró, otóba أو يرسل عليكم حاصبا, yáto tuáñrarella eén uggúa tes háwa, fattór borsa de héen uggúa háwa zodi tuáñrarella zodi bezi de, hé, ثم لا تجدوا لكم وكيلا. Hétolla mazé tuáñra, tuáñralla bóli honíkka tuáñrar ham banai dewa yáto honíkka no táibo Allah baade. Allah subhanahu wa taala ó manúiccínore hoó, ze manúiccíne musibotot foille kúb Allaré dhaka, abbar musibotottú uddár óile zaile goi, amon zagar mazé aái zaile goi, héttor mazé ódde cirik goré, ódde Allaré faárai féle aró mabudane batila ókkolore de asé ki goré, ódde ítararé dhaka. Héndilla goré dóile Allah hoódde ki tuáñrare hé kúckir ikká aníyaré Allah tuáñrare dósai féle no fare. Tufan diyaré boro boro fattór borsa de héndilla háwa diyaré tuáñrare nosto gorí no fare. Tuáñra híyanottún beamon ói, mani befikir ói, cánti óiyore boi táikko de niki? Befikir óiyore. Allah sailé héen no fare. Tuáñra cirik gorá eri dibo gelo. Muazzaz samiin, kúckir mazé Allah taala ki di fare? Saza di fare, almuhim hotá óilde. Allar zettót mazé kohór nazel ó, héttót mazé kohór yián, hí manúic ín zeré óibo goi, zongolor mazé óileyo, sáharar mazé óileyo, zominor ze honó hissar mazé óileyo, Allah taala ze honó zagar mazé Allar kohór yiáne tuáñrare hálak gorí dibolla híyan kader, Allah taala kudurot wala. Toi só, Karunore nizor házana somit, házana sóho, hítar ebbere kiyór mazé tar cán cókotor de asé dorbaror mazé, házana sóho meçir bútore Allah taala dósai diyé de. Héçe ki doriya accíl de né? Allah subhanahu wa taala éilla Feronor koumore, hé, cúana accíl de héçe ebbere abar dhukai diyé de. Héilla Nuh alaihissalamor koumore fura duniyait de asé, ítarar zaga zettór asé héttor muça faní faní gorí diyé, tarare de asé ki diyé, dhukai diyé de. Héndilla aró bout koume Samud, íinoré de asé holiza fáçi fattór loi gór bañdílle híinoré de fáçi toza toza gorí aró fattór táile fattoror bútore de Allah taala dósai di fare, híinoré tukura tukura gorí di félai de. Koume Ad asé, hítaralla boro boro zolzola ókkol surotor mazé Allah subhanahu wa taala duniyar mazé azab ókkol diyé de. Toi Allah taala becók kudurot wala. Tuáñra niyamotor mazé Allar niyamot faiyó buli, nejat faiyó buli, tuáñra Allaré falani felaiyó, cirik no goijjó, Allar naformani no goijjó, niyamotor nacukuriya no goijjó. 1923 or mazé eriya, 1923or mazé uggúa Japanor mazé de uggúa bóle zolzola accíl, zobordos zolzola accíl. Añára de héttor mazé no óiyo. E 1923or mazé uggúa zolzola accíl, íbar zoriya házar házar mail lamba guñça zomin fáçi gíl goi. Manúic zominor mazé eén dósa dósi giyé goi de, e dósa íbar mazé 1.5 lak foijjonto manúic de asé ekkuare meçir bútore goli goi, aró lak 2 lak foijjonto zohóm ói aró adá foren ói gíl goi. Toi héttor mazé uggúa Misiror uggúa cáire hoóil, cáir Cóuki hoóde íba hoóil uggúa, íbar mokola mochúr asé. قف بطوكيو وطف على يوكيوها واسأل القريتين كيف القيامة. Óho. Hóde Tokyo de Yukio hár hálotor mazé hóde gom gorí afsús lage. Ín afsúsor hálotor hóde tuáñra ekká zani lo. Duiyán bosti walattún fusár gorí só, kiyamot keéngorí óde yían. Hítarar uore zolzolar surotor mazé tarár uore kiyamot aigiyé goi. E kiyamot ibá ei tarár de asé ekkuare, ekkuare hácor kiyamot din zibá kiyamot kubora asé, hédin tulibó de ekkuare. Fura kayem, endilla cúru kiyamot ibá zettór mazé endilla gorí faijje. Ala kiyamot kubora zibá asé ibá ye fura kainatore dorham borham gorí felaibó de. En ekkán hálot ói zaibó goi. Tokyo de Yukio há, inottún tuáñra fusár gorí só. Tokyo hóde aijjó asé de cóor, cóor hísabe asé de. Ar fura duniyar mazé sobse beci zolzola de dec bóle Japan. Ere maze maze yar bare aró maze maze zolzola ówa óisil cúro cúro. Ibá óile sobse boro ówa 1923or mazé óile beri. Te tolla Allah taala kudurot raké zominor mazé tuáñrare dósai donor otóba tes háwa diyaró fattór borsa de, hasiba mane en uggúa tes háwa, zibá ek fúañti fúañti fattór zor felaban fela de, hé en uggúa tes háwa diyaró, hé dillani koume Lutore fattór zor diyaró, tarare de asé, oinor fattór zor diyaró, tarare de asé, koume Lutore hálak goijje, héndilla hálak gorí fare, tuáñra ó cirik gorí ókkol, naformani gorí ókkol, tuáñrare hén gorí fare, Allah ye hálak gorí. ثم لا تجدوا لكم وكيلا. Tuáñra abbar Allar, mane, azab íbattún basaibálla tuáñrar honó karsaz, tuáñrar ham banai doiya honíkke no faiba, tuáñra héttor mazé. Allah subhanahu wa taala formade. Muazzaz samein, añára ehón aiyí Suratul Israr 60 nombor, ortát 69 nombor ayator ikká. 69 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala aró formade, silsilar mazé aró hoódde, أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى. Naki tuáñra befikir ói giyó goi holla, becántit fori giyó goi holla? Honnánor mazé, hon hotánor mazé? Tuáñrare Allah taalaye ze doriyattún basaiyóre ainné, hé doriyar mazé abbar nizaiyóre tuáñrare héçe yó tuáñrare de ki di fare? En tuçi félai de, tukura tukura gorí félai de, héndilla háwa diyóre tuáñrare de ki gorí fare? Allah taala hálak gorí fare. En háwa, ze háwaye tuáñrar jahaz só, tuáñrar só tukura tukura gorí félaibo. Hén tukura tukura gorí félai de háwaye yó Allah taala di fare. Hén dine fare ulta ariyóre tuáñra becánti ói giyói boi táikko né hono? Mane ebbere befikir óiyore hono boi táikko né? Allaye tuáñrare أن يعيدكم فيه, abbar louthai héçe nizai, تارة أخرى, dusra mortoba, dubara, فيرسل عليكم قاصفا, e abbar tuáñrar uore en uggúa háwa dibo, yani قاصفا من الريح, háwar bútottú en uggúa háwa diba, قاصفا, zibaye tuáñrare tukura tukura gorí fele, hé, فيغرقكم, ar tukura tukura tuáñrare abbar gorok gorí de, mane, بما كفرتم, tuáñra kufuri goijjó de híyanor bodolar mazé, híyanor sázar mazé, ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. Abbar tuáñra héttor mazé yó, mane, añár kélaf, añár ulda, añár biruddé zaiyóre, añár loiyóre ki, fisé lagibó de, mutalaba goríbo de, hén honíkore no faiba. Tabi'a, mane añár fisé lagi faribó de, hén uggúa, añár ulda uggúa héndilla tuáñra honíkore no faiba. Allah subhanahu wa taala somondori tufanottún tuáñra kúckir mazé aigiyó goi buli tuáñra saiyó beaman, mane befikir ói táiba saiyó, becánti ói boi táiba saiyó. Allaye héçe abbar nizaiyóre tuáñrare héçe ki di fare? Sokto uggúa háwa, zibe tuçi fele, hén háwa diyóre tukura tukura gorí ahér tuáñrare gorok gorí fele, hálak gorí fele fare. Hé, Toi tuáñra Allar neemotor dase kufuri no goijjó, nacúkuriya no goijjó. Allah taala neemot ziín diyé, iínoré kodordani goró. Hár cizor doiya óilde Allah. Hár cizor, hár maincór hájotoré fura gorí doiya, muckiloré dur gorí doiya Allah. Tuáñra nizor dase hátoré, hájotor mazé Allar gairor híkka tuáñra no félaiyó. Hájotor mazé Allar híkka hátoré félo. Tuáñra dase Abdul Kader Jilaniré muckil kucá hoibá, hájot fura gorí doiya hoibá. Ar Hája Ajmiri sáb, ya Hája, ya Abdul Kader Jilani, héen gorí dhakibá. Tuáñra iín, tuáñra mosibot tuáñra dhakó de iín, beggún iín ki kullum kula cirik, kullum kula cirik, kullum kula cirik. Iín mosibotor mazé, mosibottú najat doiya ya Allah, abbar mosibotor mazé félai di faribo de íba kudurot wala Allah. Allar nafa, nuksan, beggún doiya, hájot fura gorí de, beggún honna Allah. Tuáñra híbaré dhakó. Tuáñra híbar wahadaniyotor, dase tuáñra kayel ó. Cirikottún tuáñra firi aiyó. To Allah subhanahu wa taala hoto dóronor maincóre buzáiyore hoór. To maincé no buzér. To maincé hoóde hoóde de mosibot, ya Hája, ya Abdul Kader Jilani, ya folana, ya dosana, ya boddubi, ya foddubi, misiror mazé hodún gorówa endilla. Allah subhanahu wa taala somosto ummote muslimore e dóronor cirik gorónottún, agor zomanar mucrikottún aró beci aró marattok hóraf, e zomanar ziín niki musolman nam diyaró dase cirik gorér ítara. Allah subhanahu wa taala taráre hedayet douk, ummote muslimore beggúnore hedayet dan gorouk. Allah taala añáráre beggúnore cirikottún, hár kisimor cirik ar bedattún Allah taala hefazot gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Aijjar doros óilde eddur.